Je pense qu'il est possible de s'intégrer à la société sans parler la langue locale, mas ela reste très limitée, comme je l'ai dit, les interactions sociales et professionnelles sont fortement reposant sur la communication et son maîtrise de la langue. L'intégration reste superficielle. Nous pouvons survivre avec nos besoins du quotidien, mais participer pleinement à la vie communautaire ou personnelle deve un incrível défi, un grand défi. Vous pouvez suivre des événements communautaires par exemple, pouvez-vous suivre d'événements, mais se quelqu'un a cet événement vous parler avec vous, vous aurez de mal, mal à parler e serez certainement frustré. Je pense que é possível, mais avoir des limites.